So what's up, guys? Welcome back. This is your boy, Girl Dem Sling, and I have my honorable guy here, celebrity Local Man. Yo. The month is almost over, so you guys should be ready for your monthly salary. No dey call am giveaway again. Okay. Monthly salary for those of you who were loyal from the beginning and to the end. You know, every month, no matter, the YouTube is not that paying, no, but no matter how small it is, we are going to share it amongst They say ato ato na him bad pass. Ato ato na him bad pass. So, like I've said, 3% goes to the YouTube viewers. For sure. Those people who are commenting and also liking, you understand? Like and comment. That's one of the most important. And very soon now, we go dey ask people make they recommend, they invite friends as well. Friends as well. So, meanwhile, guys, we have a very, very, very fine topic that Local Man do not like. It's about a Wizkid who recently decided to drop 1 million US dollars. No be 1 million naira. 1 million US dollars on a diamond cross chain. Baba, that money alone, the money no be here for chain. That is 1.3 billion. 1.3 something billion, because the exchange rate currently, official exchange rate currently is 1,300 and something naira. So that's 1.3 something billion naira To me o, to a dollar. To me o, na him money o. I no go tell am how he go spend him money, but bros, man, no, it's too much. It's too much. As in, no, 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 no. Baba, 1.3 billion. Ah! Go dey catch am as I dey here so. See me? Well, you know, Man, you know, all those top Celebrity. Celebrity, all those top entertainers, na competition be for them. I know, I know so. They want to spend that much on a diamond chain just to look flashy and everything. Okay. And one thing I like about Wizkid diamond, they are very, very unique. They dey unique. Honestly, yeah, that one they are unique. Like the other one, may fit get, may be like this. Wey dey cross come swallow small. Come like e get as e just dey be like whether na rectangle or whatsoever. That chain, I really, really gbadu that chain. Now they no dey too excessively big. Oh, but ma ask you one thing. You know, you get something wey you go buy wey you know say is a kind of profit in case you want to investment. Yeah, diamond chain dey like that. Let me tell you something. Eh? Let me tell you something. In the olden days, during their Solomon's time, right from ages, one thing that doesn't lose value, eh? One thing that doesn't lose value, na e be gold, diamond, or natural resources. Land dey lose value. Yeah, for sure. E get as war go happen for this place now, now, now. Everything go flat. Everything go flat. Person go dey sell land, make dem dey sell. The time make peace dey for 100 million naira, e go sell am for you 50,000 naira. That one dey. Because you just wan sell am. That one dey. That time I say you no go see buyer. Land no even dey valuable, but diamond, the gold, na wetin you go pack. Okay. And you see dey the same price. So for me, before now they get this mentality say they dey spend, they dey squander money. But later on, I call, you know our guy now, me, you know our guy, I no wan mention him name. May dey wear gold, all those things. Yeah, yeah. You see, when I see all those things, I was really, really happy for him. I no want to look and say, ah, this guy thought to get money. No, I was really happy for him. You know why? Chairman, tomorrow when the things go bad, I just go cut am like this. Just comot one. Alhaji, I say, I wan sell this one. I wan sell this one. Sharp, sharp, your body will come outside. You remember the day we go market, wey one guy come sell ring. That is just like magic for my very small ring. And before you know, the guy dey collect more than 600,000. Telling you. Just very tiny ring. So this thing, na as investment as well. Yeah, that one. That is why you really need to go for the good one. So now you, okay, now, you know, we dey learn every day now. I don learn this one now. So now e better when you spend the money on diamond than to spend the money on cars. Yes o. Eh? So all those cars wey dem dey buy now, cars na rubbish. I go rather clap for artist, may buy diamond big chain than to buy say go buy one big Ferrari. Nah. Diamond dey Ferrari, as the car wey you buy, you say as you drive am comot for today. No, no even need to take. As you buy am comot for the car stand, driver enter back say you no buy again, you don depreciate. You don depreciate be that. So my guys, that one dey, that one dey, that one dey, that one dey. If you get money, if you get money, you don't know what to use it for. Buy jewelry. Honestly speaking, don't put that money in the bank. Bank is the worst place for you to bank your money. Go and buy gold. Buy gold. By the time I start to dey make correct money now, brother, I will charter gold. No be gold make dem wear for hand o. The one make dem don, if I buy, I go melt. The one wey dey box, melt. That Cuba, wey dey in form of Cuba shape, or Yes, all those one, all those one now, like, one, if you see correct gold, make e dey in form of Cuba shape, make e thick. Yeah, thick, yeah. If e go for like, let me say, close to 60,000, even pass 70,000 US dollars, or even hundred and something thousand US dollars. It depends on how thick it is. There are some one wey go thick like this and like 600,000 US dollars, almost close to a million. You see some people dey arrange am. And that one, if you dey run comot for house, you fit carry cash. No, no. That one just carry am, put am for bag. Tear. If you no even get bag, put am for pocket. See, if you say na one. Tear, but if na car now, see everything. Fire, which one you fit fire don carry all those. Fire don carry. And even though gold sef, if gold melt, you fit still come check. Ah. Pack the water. Pack the water or pack the, as e take melt, you just. If e dry finish, you know, if e dry again, e go hold body again. You pack am, go rewash am. You understand, my brother? That one dey share. That one dey. Instead of spending money on ridiculous things, no, let them laugh you, say, ah, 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 go buy yourself a gold. Yeah, that one dey. You must not wear it. Buy it and melt it and keep it. It's way more valuable. Let me tell you something. Buy gold, melt it and keep it. Like if you buy chain now for Malam hand, hmm? Yeah. If you buy chain now for Malam hand, you carry that the same chain come give Malam. You see? Eh? Yeah. E go depreciate because they go sell am like second hand chain. Chain, yeah. But if you melt that chain, melt am, maybe gold, carry am come, chairman. Exactly wey they dey sell gold now. Yeah, they sell am. Sell that Because by that time, they fit take and do any bit anything. They go feel say, no, no, no. They go feel say, yes, this one na direct gold. Na direct. That one dey sure. I learn that one. So you understand, my guys? So, eh? Wizkid, I dey your back. I will soon buy the one wey pass your own. Make dem dey buy. But buy the real one. No go allow all those people. Wey you no go buy am for Aba o, Aba made gold o. Aba made gold. Wey you no go buy GL. Aba made diamond. Wey you no go buy GL. Wey you no go buy GL. Wey you think say na gold dem buy. Man, see, chairman, na good investment o. Me, I no lie you. Very fine investment. And also, let's talk about Tinubu. Tinubu said, kidnappers must be treated as terrorists. You know say they dey talk say make Tinubu negotiate with bandits. Yeah. Say bandits deserve good life as well. Say make they say they want repent. So by repenting, na to dey kidnap, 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 abi, and they do all those things. You know, the name bandit, the name kidnappers, the name terrorists, I no see the difference. Na one they be now. At all, because na one family wey dey get different branches. Na money, na money be the idea of the whole thing. Na one family wey get different branches. So according to him, he said, "We must treat kidnappers as terrorists. They are cowardly. They have been degraded. They look for soft target. They go to school and kidnap children and cause disaffection. We must treat them equally as terrorists in order to get rid of them. And I promise you, we will get rid of them. I recognize that the judiciary has one of the most unrewarded responsibility. They are yet to monetize equipment and record keeping." Okay, okay, that one na another matter. Okay. But as we say, is it okay? E dey okay now. E dey okay. E dey okay. Because on a very good day, if you say they take am serious from beginning like this, eh? Imagine say I be kidnapper myself, for example, God forbid. Now, I hear this kind of thing, I go think am twice now. I don dey fear now. This one wey president don get us for mind now. Anybody wey dey catch, na bye bye be him name. You know, if na new president, it depends on the body language of that president. President, yeah. Now they talk say they want to move forward. Yeah, yeah, yeah. Because if the president dey give, ah, this one. No, any president wey don even negotiate, any president wey don negotiate with them, e don give them welcome hand. Because anything wey you don negotiate, man, e mean say business go go well be that now. Well, I pray make any of us no get kidnapped because, you know, dem talk say sometimes you go talk as if we no dey in their shoes of people wey dem dey kidnapped. But honestly speaking, well, I pray. That's just it. We no dey that corner. We no dey that corner. If we no get that corner at all, be like say because, man, that time for I believe say the experience, no, e no go funny. E no go funny. You know, see that man wey dem free with those children. See how that man don finish now. Don finish. How many months that man don dey there? I no know, but dem no dey give you good food. Those children sef wey dem kidnap, see how dem dust. See, as in, man, full their body. Dem never, you know, dem no dey baff, man. It's not funny. It's not funny. It's not funny, to tell you the truth. God. Because now that, imagine you dey there, dem dey kill some, dem dey free some. Now you don't know your own condition. Maybe at the end of the day, you will know, maybe you will come back or not. So, man, Baba, it's not our portion, sha. But the best thing be say if dem find, when dem find final solution, wey all these things comot. The final solution na if make dem start to dey arrest the politicians wey dey involved. Wey dey involved, yeah, because I believe say, yeah, that one dey, sha. I believe say. Okay, guys, thank you very much for watching. Your boy again, Adams Link. Catch you next time. Peace.